Маца хӀун дагадеана хаьий хьуна? Зуда яло лаьа суна. Араваьлла лохур ю ас. Вай, и лоьхуш хьан мел ду-кх и доьза хаьий хьуна, ва? Делахь сайна караяллалц уьдуш лоьхур ю-кх ас и. И аьлла, тхайн ненан къамел дина, ойла йисте дӀаведара со. Ойла йисте кхаьчча, кхуза кхаччалц хьавеана хилча, дехьа махка ваха мегар дара аьлла, дехьа махка дӀаведара со. Ах шо хан елара ас и лоьхуш, амма со къарвала дагахь вацара. Оказывается, дика зуда лоьхуш со санна шорта кӀентий хиллера. Уьш а тӀаьхьахӀиттара суна. Ши шо хан елара со уьдуш, тӀаккха кхин бен тӀаьхьа ца кхиира со. КӀентий, суна хӀун аьлла хета хаьий шуна? Шайна эшахь царна шайна карор ду-кх вай.